Ya kan? Tahu kan ruko? Bukan, ruko itu jampe-jampe yang tidak syar'i. Yang nggak diatur sama agama Allah Subhanahu wa taala. Wah, mungkin ditulis bisa juga dibikin. Tapi suka bahasa Arab juga tuh Pak Ustadz. Iya, kadang-kadang itu dia nyampur juga. Wala talbisul haqqa bil batil, jangan campurin yang hak sama yang batil. Ya, kemudian watamaim segala macem deh tuh untuk supaya kita tampil kayaknya gagah dan lain sebagainya, supaya orang kalau dia jalan tuh kelihatannya gede aja. Padahal Pele dapele. Dapilih, dapilih. Ayo, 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 ayo. Masih banyak, masih banyak. Ini apa? Oh, receh yang tadi. Dul, jajan nggak? PP. Jajan. Hah? Waduh. Gitu beli pakaian gitu. Dul, Iya. lagi akrab sama kang kucing. Mau ngambil rapot lu bawa bapak lu. Itu. Enak aja enggak nih jadi sepi ya dagang. Hah? Sepi. Perasaan dari tadi teriak-teriak mulu ya. Iya. Ya orang dagang ya teriak ya. Kalau nggak teriak bagaimana dari orang dagang? Tempat satu ke tempat yang lain nggak ada yang beli. Lu ngikutin aja dari tadi. Ya kan kita ngeliat. Manggut-manggut aja pelampung pancing. Atasan dikit nggak kelihatan. Nah, Kasih tahu siapa gue. Tapi nggak usah kasih tahu juga orang tahu. Siapa emang? Hah? Siapa emang? Akar mengkudu. Iya. Ini kalau semuanya laku duit tuh banyak ya kan jadi buat lebarannya kan pulang istri pada seneng. Tapi sayang sepi ya. Sepi gua istri pada seneng. Seneng ngapain? Iya, seneng ngomel. dagang nggak laku-laku. Ada solusinya. Apaan? Pengasihan, pengasuhan ada semua di dia. Siapa pengasuhan babysitter? Bukan. Hah? Jimat. Jimat. Punya dia dong. Punya dia. Dia jimat giginya si mama. Gigi matanya maksudnya. Gigi mata, iya, iya. Aduh, Mat, lu ada jimat? Punya. Meng, boleh, Meng. Jangan. Ya, jangan supaya kita laku. Zaman sekarang urusan kalau mau lancar tuh mesti pakai begituan. Lu jangan kenceng-kenceng lu ngomong sama pengen sobek. Emang muka saya kertas karton. Meng, Meng, boleh, Meng, beli, Meng. Gak usah. Itu namanya musik. Musrik. Musik. Beli, Meng, beli. Kita kapan lagi supaya dagang laku? Dari mana, Mat, lu ngambil, Mat, tuh jimat, Mat? Wah itu betapanya lama ya Pak? Betapa satu bulan kagak makan, kagak minum, kagak tidur. Emang gak ada makanan, emang gak ada tempat tidur. Itu lagu itu. Apa tuh? Betapa malang nasibku. Malang nasibku. Aduh, PA aku lama-lama. Mat, bebek lu jual. Berapa? Ki, Ini saya mas kawinin ya, namanya mas kawinin. Dimaharin. mahar. Ah, ini kalau pakai ini nih, banyak konglomerat nih yang pakai begini langsung kaya. Lagu-lagu aja kalau ngomong barangan. Dia mah usaha dari bawah. Gue tahu, gue sering baca buku fotografinya. Iya. Buku fotografi ada sebenarnya nggak begitu. Buku fotografi, biografi. Biografi. Dia pesen jimat sama saya. Tukang beca nih pernah pakai jimat saya. Wah, sekarang punya restoran, terus punya kafe, terus punya tempat hiburan. Meng, beli, Meng, Meng, beli, Meng. Beli, beli. Beli, Meng, beli. Lu jangan suka ngebong nih ajan nih. Kenapa urusannya aja? Ayo, Assalamualaikum. Salam. Nggak denger nih. Suara ajan. Nggak berkah dagang. Ya, Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah. Kalau udah kedengeran nih panggilan ini suruh buru-buru ke rumah Allah. Ya kan? Mana mau laku, mana mau sukses kalau begitu. Ini apa lagi nih? Jimat, Pak Ustad. Saya lagi mau beli. Meng, saya suruh. Nah, Buat dagang katanya, Pak Coba lihat Ustad. sini, sini. Itu tuh. Apalagi pakai ginian-ginian ini buat apa nih? Ada dulu di zaman Nabi pakai-pakai ginian, kata Nabi inza'ha. Udah copotin, buang. Ini bukannya nambah kita sukses, malah nambah kita susah. Penglaris buat penglaris. Buat penglaris, Tat. Penglaris mah kita ruku, sujud, banyakin sedekah, berbuat baik sama orang tua. Itu ngebuka rezeki. Mau jalan istighfar, ada panggilan kayak gini jalan buru. Nggak usah pakai ginian-ginian nih, lihat. Ya Allah. Kata dia biar keren, Pak Ustad, tapi aneh lihat mukanya nggak berubah. Itu dia. Ya? Saya sampein lagi satu hadis nih. Sering nih saya sampein. Inna ruqa Wat tiwala wat tamaim syirk. Ya, semua ruko, ya kan? Tahu kan ruko? Bukan ruko itu jampe-jampe yang tidak syar'i. Yang nggak diatur sama agama Allah Subhanahu wa taala. Wah, mungkin ditulis bisa juga dibikin. Tapi suka bahasa Arab juga tuh Pak Ustadz. Iya, kadang-kadang itu dia nyampur juga. Wala talbisul haqqa bil batil, jangan campurin yang hak sama yang batil. Ya, kemudian watamaim segala macam deh tuh untuk supaya kita tampil kayaknya gagah dan lain sebagainya, supaya orang kalau dia jalan tuh kelihatannya gede aja. Padahal ujungnya isong. Nih. Nggak boleh pakai ini nih, Pak Ustadz. Ah, iya. Ya, ntar saya nggak sukses dong, Pak Ustadz, kalau nggak pakai gituan. Ah, kesuksesan ada di tangan Allah. Falillahil izzatu jami'a. Di sisi Allah ada kesuksesan buat kita semua. Oh, Ya. kan. Assalamualaikum. Salam, Ustaz. Gua kan. Gua nggak lupa nanya deh tuh Pak Ustadz mau kemana. Gua enggak, tapi beli dah, Meng, ini biar, Meng. Kak, Pi lu nggak denger? Ini juga duit kan lu baru dapat segini, lu masih maksa juga. Iya, entar kan itu lebihnya bisa lebih dari segitu, Meng. Nih lu beli sendiri nih, gua nggak ada urusan. Sana, Dua kali di sana, sana urusan lu tuh. Jadi itu. Lu ambekan lu gede. Bukan ambekan, Pak Ustadz habis ngomong. Lu masih aja. Kadang-kadang juga sih. Ya, tapi kita mau laku nggak? Laku, laku. Tuh, tahu-tahu di tangan gue. Lu barusan tuker duitnya. Ini menurut lu. Makasih. Woi, Wah, beli. Waduh, nih, ini ban serep di sini. Bohongin gue ya? Kenapa, Pak? Saya pakai ginian, Hah? katanya ada orang nagih. Hah? Kalau nagih tuh nggak ngeliat saya. Jangankan orang, kucing aja nendang-nendang saya. Gimana kagak kelihatan lu? Mana duit? Saya sampai Duit, digebukin. duit, duit, Saya duit, digebukin duit, mana duit? sekampung, Pak. Duit, duit, mana duit? Duit kemana? Kemana duitnya? Bikin orang jadi Sono, sono. Nah, Saya digebukin, Pak, sekampung. Assalamualaikum. Ya, kan jadi nggak minyak. Waalaikumsalam. Wow. Geser tuh. Bakolak Geser dulu dikit dulu. nih. Kolak mantap. Bakolak. Ih. Iya. Bawa kolak. Aduh. Ini. Eh? Panas. Bukan bawa ke dokter dulu sih, main bawa sini aja. Emangnya anak orok? Ini makanan yang lu perlu tahu betapa nikmatnya nih. Tetangga gue makan, pek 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 baru 3 kali 3 potong makan, matanya mencar. Saking enaknya. Ini bini gue masakannya enak. Bini gue masak apa aja, asal dia udah diolah, dikena tangan dia nih. Tangan dia. Deh, elah. Dia beranak aja di pinggir kompor. Bini gue. Bini, Kalau istri lu suka masak juga? Siapa? Istri. Bini gue? Iya. Istri. Tadi yang gue ceritain kan bini gue. Yang tadi gue ceritain. Istri, istri. Ya, istri sama bini sama. Oh, sama. Tes, tes, tes. Istri sama bini sama. Oh, sama. Nah, dia masaknya bukan main. Oh. Bisa. Kenapa? Ya bisa tuh. Batang tales in the sas. Ya, orang bilangin ketawa. Apaan in the sas? Ini kan adek sambal pucung, gabus pucung. Nah, ini dia nih, ini sayur batang talas in the cas. Wah, ini sih Dia kalau tidur nih dia pules, kumisnya gue bikin pala gesper. Masa kumis bikin pala gesper? Hei, ini nggak boleh dimakan. Siapa bilang? Batang tales. Gatel. Neng, orang yang nggak boleh makan, Meng, yang nggak punya mulut. Kalau kita masih punya mulut, masih boleh makan. Kecuali mulutnya dijahit, baru nggak makan. Jangan mikirin mulut lagi, pikirin agama. Ustadz bilang sesuatu yang membahayakan itu tidak boleh dimakan. Nggak boleh. Ini gatel. Gatel. Dipegang aja tadi lo nyuci. Ini nih, lihat tuh, lihat Kenapa? tuh. Gatel-gatel bisa kesrek ntar kan. Masuk ini gimana gitu, Sini nih. Sini doang, masih tadi. Gatel lo makan. Lo makan. Mau mulut lo gatel. Lo telan. Mau garuk sampai dalam. Sini nih. Masih dalam garuk. Siapa yang mau garukin ke dalam? Itu membahayakan. Kagak mungkin. Yang lu makan sayur talas apa sayur ular bulu? Ini kan sayur talas. Gak bakalan gue masak ular bulu. Orang nempel di atas bibir lu. Nih pokoknya lu ya bawa pulang deh buat buka puasa. Enggak, lu taruh lagi. Ini Taruh lagi. Cara apa kagak boleh? Orang makan ginian yang kagak boleh nyebrang di tol, Meng, banyak mobil. Ini mah makan ginian boleh. Ah, temen gua boleh. Ayo, Salam, Ustaz. Ustaz, nah nih. Ada Pak Ustaz nih. udah rapi nih. Iya. Pak Ustaz Mana nih saya ini nih? Memakan sesuatu yang membahayakan itu tidak boleh. Ini sarta. Sayur batang tales. Tuh. Pak, sayur batang tales. Nggak boleh kan Pak Ustaz? Kata siapa namanya? Tuh. Ustaz yang mana nih? Ya Ustaz ketemu saya. Saya nggak pernah bilang batang tales nggak boleh dimakan. Sesuatu yang membahayakan itu tidak boleh dimakan. Itu benar. Iya, kalau saya salah, saya Hadisnya bila darar wala dirar. Jangan bikin bahaya, jangan bikin celaka buat diri sendiri dan juga jangan bikin bahaya atau celaka buat orang lain. Nah, Tuh. Betul. Teman saya aja waktu mau makan pala kereta saya larang, itu membahayakan. Benar. Ini juga membahayakan. Batang tales. Gatal. Kok gatel sih? Jadi begini. Sebenarnya gini, ini kan termasuk khudrawat. Termasuk sayuran yang hijau-hijau. Selagi dia nggak beracun, selagi dia nggak memberikan bahaya, dia hukumnya halal. Pokoknya ente makan apa yang dimakan sama kambing. Karena kambing tuh biasanya tahu mana daun yang beracun, mana yang enggak. Berarti kemana-mana mesti bawa kambing. Bukan maksudnya contoh. Dia tuh ini, dia bagaikan Contoh. kayak apa ya? Dia tuh, wah ini bagus nih dimakan sama dia tuh. Biasanya yang dimakan sama dia tuh tidak menghasilkan racun. Boleh dimakan. Nah ini kambing udah makan ini belum? Ente dimasakin belum? Terus kasih ke kambing semangkok. Ustaz kasih contoh. Ya Jadi kambing harus makan dulu. nggak pakai nungguin kambing makan kok yang ini. Kan contohnya kalau kambing makan itu berarti kagak berat. Saat udah 16 orang yang pikun gara-gara dia. Di kampung sini 16 orang. Dan kalau ini misalnya gatel, tapi diolahnya Bisa. bisa. Itu bagaimana cara mengolahnya? Kan jamur juga begitu. Kalau nggak pinter, jamur, kita tahu nggak jamur? Ada jamur kuping. Oh, nih kemarin saya habis bersihin jamur banyak banget. Bukan jamur badan, bukan jamur, bukan Kemarin gua bawa ke Kang Obat. bukan jamur badan, jamur. Dia jamuran. Tahu Pak Ustadz ngomong jamur lu sok tahu lu sok nerang-nerangin lu. Oh, dia yang salah kita yang ditunjuk. Jamur kuping atau jamur apa? Nah, tuh dia di sini nih. Ini saya obatin nih. Tuh, pada merah. Bukan pano. Ya, pada merah jamur yang benyenges. Ya, jamur kuping ya. Jamur kuping. Ya, Jamur. Itu sih emang nggak boleh dimakan. Maksudnya tuh apa aja yang ya mungkin kalau orang bisa ngolahnya dan itu akhirnya tidak memberikan bahaya buat kita, ya boleh dimakan. Itu kan tales gatel. Mungkin diolahnya sebelum dimasak itu talesnya mesti digaruk-garukin dulu kali. Dia mesti tidak. Ini sebenarnya nih, gua ngomong nih soalnya dia harus yang paham. Gue nyasar, bakalan nyasar gue ngomong. Gue ngomong aja dulu. Jadi Pak Ustadz bilang harus yang bisa. Harus yang ngerti ngolahnya. Nah sebelum diolah Misalnya, tuh kadang ada kan misalnya apa nih supaya nih apa direndam kapur dulu, apa digaremin, apa-apa kan. kolang-kaling tuh Pak Ustadz. Iya. Kasih kapur, kasih ini apa papan tulis, belajar daripada anak-anak. Masa belajar. Ustaz aja ngomong, Ustaz, saya enggak. Ustaz aja ngomong. Enggak jadi ngomong. Ustaz aja ngomong deh, yang darahnya masih stabil. Baru saya. Berarti ini boleh Pak Ustadz? Boleh. Nah yang jadi pertanyaan, apakah keluarganya Opi bisa masaknya? Kita kan nggak tahu Pak Ustadz. Ngolahnya. Ngolahnya. Kan saya udah bilang. Dia aja begitu. Dia tuh udah terkenal. Nih. Bininya tuh megang apa aja mateng. Nih. Berarti bininya kompor gas dong. Bukan maksudnya bikin apa aja bisa, mateng nggak nanggung. Tangannya tuh Nih. memang Oh. apa aja gurih. Hari-harinya aja nggak dikendi di kompor. Jadi dia emang pinter Oh, bisa. masak. Boleh masak hari-hari Pak Ustadz? Bukan contoh. Itu tadi ini. Ini dia Pak Ustadz, masak hari-hari. Nggak boleh ya. Contoh. Boleh Bang Opi. Contoh. Pokoknya intinya nih, Eh?